Chibesa nchire tubwate n'abajumbe ntubwate milioni 130 kero mujumbe Kenya ngima akoewa chibesa icho basari ere milioni 30 milioni 6 chabe kwa administration of isyo mujumbe chibesa chinde chasoese chi project choko agaje chiskuru nabo igore police station igento gya kabiri twamako yo kuchibesa chikoro ku milioni 18 na kera chikuigora chipara e constituency yane chibesa chiri ese miaka 12 bunge ondo chireka wangware nabokora chipara chiringa kitwa constituency naboko genda bono iga abantu bawake kure constituency ane bari 1152 ekero bara abange igo nemechando nabenchire mujumbo ino professor Tolenere bunge nere chibese chinaitokwe tinkuma ya soko legas ni mweka mrama akolire ni mweka mrama sasa akolire gas asteya akolire kwa Roba machoge moche murwa barai abaya bakororekana bakolegas lakini ntegete oyo mwobo achiche oranyale koleta magendero alia onsiga